Hello, ishi Tangkhulnaobing. Aja zimiksho hi Ukhrul Motor Driving School wui katamnao themkahaibingli teomeikha khararchan sāngarumsei. Khare sāda Mimili question akha khani ngahānhaosei. Na Ukhrul Motor Driving School li rāzangda zimiksho kayākha ngaito? 8 days. Course akha complete sāhaira. Songaina kachang ngai ngalānao akhana zimiksho chishat thangwui alungli tamkhui shikhui kahai chi kachangkhat songaina kachang ngai. Aruiva nana kathāda tamkhui, kathāda shikhui khala chi yaruili kateokha share masāmipaira. I hi driving knowledge maleilākla kharāna, chiwuivang 8 days li tamkhuira kaji maphaningsālākna. Kha hi iwui instructor khamathāwui vang eina kharāna kaji hāngngaiya. Ashina theory kala practical ngarumlaga mathālāk eina tammida leiya. I thāda tamkhuingailāk eina leida khalei yangsanaobing nathum saikoralila Ukhrul Motor Driving School hili rātamkhuimiserlu kaji hi nathumli hāngchiphungngaida lei. Ara yarui ithumbingna 8 days wui alungli kathāda tamlaga themkhuihao khala kaji chi yangngarumsei. Ina nali kayākha ningchāng khala nava machei, pongshok haosa mararma, i ning kateo malung khavāt tāthuihaikha, hāngshap marao paisor eina, hithā sirphalunga imangga theikhangai. Pamlu pamlu yangashona nali, hānglu hānglu nawui khararchan chi, ngayur ngashona, nganāpang ngashona wui tui, malung marang kachangkhatli kho, maphungshok khaleng ningli kashi, kapamwui kacho, mahāngshok lengla ningli ngathum, kapamwui kacho. Aya nana manaring heishanlaga khanganing chi, kayākha chak i ningli, i mayarnao sāsāsi ja, thanung haora ishi shimli, manariri khanava matheima i ningna kaphani. Pamlu pamlu yangashona nali, hānglu hānglu nawui khararchan chi, ngayur ngashona, nganāpang ngashona wui tui, malung marang kachangkhatli kho, maphungshok khaleng ningli kashi, kapamwui kacho, mahāngshok lengla ningli ngathum, kapamwui kacho. Mayar kashok khi hāngra, malung khaning mahāngngaika, chānhān chikha, ungtāmei zakyui chikha, iwui sāngai awui tungli khavāt malei, yarsholāka, kha ava matheima i ningna ningkachāng. Pamlu pamlu yangashona nali, hānglu hānglu nawui khararchan chi, ngayur ngashona, nganāpang ngashona wui tui, malung marang kacha mathei, pongshok haosa mararma, ining kateo, malung khavāt, tāthuihaikha, hāngshap marao, paisor eina, hithā sirphalunga imangda, theikhangai. Pamlu, pamlu, yangashona nali. Hānglu, hānglu, nawui khararchan chi. Ngayur ngashona, nganāpam ngashona wui tui. Malung marang kachangkhatli kho. Maphongshok khaleng ningli kashu, kapamwui kacho. Mahāngshok lengla ningli ngathum, kapamwui kacho. Aya nana manaring, heishanlaga khanganing chi, kayākha chak iningli, imayarnao sāsāsi cha, thanung haora, ishi shimli, manaringring, khanava matheima iningna kaphani. Pamlu, pamlu, yangashona nali. Hānglu, hānglu, nawui khararchan chi. Ngayur ngashona, nganāpam ngashona wui tui. Malung marang kachangkhatli kho. Maphongshok khaleng ningli kashu, kapamwui kacho. Mahāngshok lengla ningli ngathum, kapamwui kacho. Mayar kashok khi hāngra, malung khaning mahāngngaika, chānhān chikha, ungtāmei, zakyui chikha, iwui sāngai, awui tungli khavāt malei, yarsholāka, kha ava matheima iningna ningkachāng. Pamlu, pamlu, yangashona nali. Hānglu, hānglu, nawui khararchan chi. Ngayur ngashona, nganāpam ngashona wui tui. Malung marang kachangkhatli kho. Maphongshok khaleng ningli kashu, kapamwui kacho. Mahāngshok lengla ningli ngathum, kapamwui kacho. Kakhane sāda achonli akha ngahānhaoga. Nana tamda khalei hi maringphāda leido, kala matamkhuipai, mashikhuipaida leido? Iwui experience hānglu jiakha, i kasāngkha hi tamrāngaina da thāda phaningkahaina kha, naongarā hi railaga Imphalli tātamki kaji kashak katonga leihaida, tamngailaga kasāngkha rākahaina. Aja hikathā opportunity samphanglaga, pamchuili ningshinai, appreciate sāngainai da hāngra. Hikathā Ukhrul apamli ana hithāda shomilaga mi kachungkha vang sokhami samphangra da phaninga. Iwui vangla tammida khalei ojā khani pamchui zangzanglaga mathānā da sāmida lei kho, rākhangaiya mi katongala kankhana samphanglākra kho da hāngngai. Achonli kachungkha ningshiya yang, ana khararnao sāsālala, rālaga tamkhuida khalei, shikhuida khalei, songaina kachanga, achon nali ningshinaira kho. Kakathuma sāda achonlila akha ngahānluiga, kajiva athumli tammida khalei naoshinao mang kho yang, kha athum hiyāthakda tamkhuikahai chi, Thāda kathāda yaruili tamkhuikhala chi kateokha share masāpaira to. Mashunga ishiwui trainer hi naoshinao mang-e, apam china thanlaga trainer khani yang. Kha kachungkha appreciate sāngaiye, patient leilāk eina kala thāda ningsanglāk eina tamkasthei. Iwui expectation einava ngateihāng kaji iwui expectation li i hi driving knowledge maleilākthuda 1 month shikhava zanghaopai da phaningsā jina wo. Kha thāda ningshināye, athum ningsanglāk eina tammilaga within 2 weeks li thāda thao thei reirāpai, kachungkha improvement sāhaira. Thāda thakmeikharda thao kathei samphange chieina yaruilila hāngngaiye, tamkhangai mi leisākhala hiyākha khamathā opportunity miss masālu. Ringphāna lei kho kaji hāngngai, ningshi. Chothaokida chāla mangmanse, makupsangna ranglakha ina tui akha khani hāngngaiye. Ishi katamnao tharadamti leida khaleina, i katongli masamphangrarthura. Thāsālaga pheomilu, zatpāki kaji video kachungkha shokphara, chili nathumna katom michinglu, kala support sāmichinglu chi pongaiye. Ishi video yangmichingda khaleibingli kachungkha ningshi, tamkachina nathumwui support sākhami, nathumwui katom khami ningchāngchinge. Share kho.